Yang ke pistol mana? Pistol asli nih. Wah, ini asli, asli nih. Ayo, pistol asli banget, jerang lo nih. Sing tau aku 15 tahun di Kimtim maluan. Wih. 15 tahun di Kimtim. 15 tahun di Kimtim. Dados tentara ya? Sing, rehabilitasi. Masa jadi tentara, kan di Kimtim, ya? Ati repute desa Kalemanan. Konden tawang kawisésan. Ah, sikan kita kan beli wayang. Tawa-tawa, Din. Jalan. Dulu ini desa Kalemanan tadi rebut dari ini di alun-alun. Iya, lo salon do ya. Wih. Aing siap raksasa ini misi mesrueng. Itu bagian dari improvisasi, ya, kan? Wih. Bahaya nih. Yang kini menurut Nyong raksasa ngamuk nih di alun-alun, no. Wih, aja. Dia pun tuh bareng ini. Bangun dari sengah, tuh. Kamu pun nemen muyutan, menang jadi alang, kalah jadi abu, gitu. Wih, aja. Cocok aja. Ale wis slamet ini kaya di tanggon dawuh. Rebut di sangkal mandan. Wala. Wan! Siapa itu ribut-ribut? Bawa kelewang lagi. Aduh, senang sekali itu ribut itu. Siapa itu namanya Sangkal Mandan itu? Nggak kayak saya itu, santai saja hidupnya ini. Cas! Aduh. Mari, mari, merokok dulu nih. Aduh. Ya kan, udah hujan nih. Ini ulung sangat hujan, saya ketika ini. Aduh. Mari, manjur merokok dulu. Cas! Gumining angsang wayahang, jatmaning masih ngeliunang. Cas! Aing ke dah beli rokok. Ya sing siap jelas sana gitu. Rokoknya dah beli, Mojito sing ngambil. Jordan Mojito nih. Ya kelon lah, aku nebeh ada Mojito. Aduh. Ilen siap rokok sampurane. Cas! Ih. Asal nang duwe karya, mari merokok sampuran. Ngomong cuma wani sarwa milik kolongane, tali cakak gitu. Aduh. Ih. Om Swastiastu, Ratu Ida Dané Sura sareng sami. Perkenalkan, nama tiangé Sembroni. Sembroni itu artinya orang yang sembrono sudah kembali gitu. Cas! Aduh. Ini main lali. Maka ini banten dalang itu. Ini jadi bukan banten dalang. Udang botol nganggon talang, tinggal lengis talang. Lengis. Ada. Cas. Ih, lu. Lu kebukuk nih. Iraga sing bakal merokok bagaikan traktor tanpa tali kelingan nih. Enggak, hidup ada sih yang berjalan gitu. Aduh. Cara jubungi sing sama mesin. Aduh. Itu siapa itu namanya, Sangga Lemandan itu? Senang sekali itu ribut itu. Ini sama dengan anak buahnya itu Sang Prabu Madyapati. Wih, di alun-alun ribut itu. Ada sana itu rahasia masker kau nih, Ustaz. Udah paling ada masker, ada kabul. Aduh. Di balik tangkep pun aman masker, wih, dengan percaya dirinya, stres gitu. Di muka lampu merah baru pagi nih. Pak, di sini helm dah. Pak, niku tangannya, Pak, ada ibu. Pak, aja, Pak, doa harus helm masih. Aduh. Cas! Gitu. Gitu, bener, belum lanyaran, belum. Santai-santai gitu. Ini tuh, main ini lagi tekan balé wayang. Wih, yang di pedesaan tiang ini, paling ini jaga dulu. Kang Bandem nih, sih. Ane ngelanya ini jangan ada dalang nih. Yang sing lari ngalahin. Ini asamnya kok. Aduh, aduh, gue lebih cepat. Cas! Idupé ané pada tujuan, sakéwala jalané pada malénan. Etot seneng nemu rahayu jak makejang, ada né sida ada né sing nyidang. Ada ané nongosin umah matumpang, ada masih ngoyong di betén jembatan, ada ané magaé masuang peluh, ada masih magaé ulian aluh. Yén siap rokok cas. Nanti dia kadang undang, nanti kadang undang, ya. Bukan live kan ini. Lah, viral ya dibalik. Aduh. Ya, lu. Rokok lu pinjam. Cas. Oh, iya. Mau kupuk, lu. Aduh. Ini dibalik nih. Ih, yang pada ajak pesisi nih. Aduh. Ih, ini kabar ibu. Hujan-hujan gini, turun kayak jalan nih luas. Ada. Ini memasan hujan, muter ngidang engkel. Ngurung belik mas jangan. Ya sing magisangan muter mampu, menek pun cari mampu gitu. Ini asalnya dua nawang. Asal mekukuan ngencit baju gitu. Itu yang dua itu. Yang menginsir lain nanti terkesan gue jok kenapa nih dulu itu ada pun payu deh bentuk. Lain ganti payu nih malu aja jadi. Wih, ini malu apa? Bukan sedang datang. Dan barong juga nak ketangan jangan tenangnya. Len, len. Jani lah orang betua gini ada. Nakal bapu ngesai, orang yang cai tu. Di umur iragané tu muda, di umur iragané tu produktif ni pembelangan. Kerana yang pun atasan tua, cara kini cara bapu ini, yang apa je mau kerja mau pakenan gitu. Makejang berematik kumat gitu tuh. Cara kini bukan asal ngomong, bukan yang manis yo barang. Jadi gini deh, Bu. Bang sing pak makena sing gitu, bang happy deh, santai deh, itu jalanin hidup itu. Yang nang tulang bicara jadi rasa nang tulang kewak, iya sing kewak. Tapi terpenting jadi yang penting iraga sehat. Aja makanya yang pak rahayu. Cara icang santai deh. Kalau kita mau bukan mau hati, cas. Oh. Jadi ada magening aduh. Hibur harus semetoné nang duwe karya di rumah aja kalau ayo atur aja. Dewe kan lebih apa dulu? Wih, apa aja tuh begini kan demen deh. Ayo lempungin lebih jempol repot tuh. Ah, gitu teh. Ah, repi ya tante. Lalu dia berapa jempol? Cas. Ini kuatin. Ida Ade cang-cang dewek tiange. Ijang langit yen sujati beli ketut. Ijang langit uliang manggun kurang. Aduh, beli ketiange. Takut pesan tiang memadu. Né mani udah pusat lu. Madan itu sangkal madan lu koné. Apa aja kemulutan dan baru. Ya aja ke Betawi itu nomor satu gitu, nomor satu. Wimonio. Ini kan motor, Pak. Orang pada orang sempit. Nah, upacara adat ya, benar. Ya, ketembak ban mukané, Bang, jera lupa melimpang kali. Macem deh. Ketembak boleh. Wih, ada rahasia masker dong. Angin aku. Bakso, bakso. Bakso, bakso. Wow. Malen, betul jani lakar upacarané Ida Sang Abimanyu. Ada pemali. Ada raksasa ngamuk tuh di alun-alun. Wih, sajan lah. Nyén kadén raksasa itu ngamuk di alun-alun. Jalan-jalan tangkilan Ida Sang Bimasena. Nyén kadén tamiuné di alun-alun dog ngamuk. Ngendikang jani pacang rereh Ida Sang Abimanyu. Ratu, Ratu Déwa Agung Madé, durus medal dumun, Ratu. Durus medal dumun, Ratu Déwa Agung Madé. Waring déné rupa madening penawu sira waru dalu. Berangkat ke kandang. Wonten sama pada garuna. Tolét. Titiang Ratu, titiang anak wong Madé Ida Sang Bimasena. Wus tenger kita tolét. Ikanang awon-awon kada dan lujang awiruk. Wih, sampun taler titiang miragia, Ratu. Ring alun-alun wénten raksasa punika karya uyut. Ranak di Mir Temaja di. Wih, Ida anak Ida Sang Gatotkaca ring dija iraga. Ranak di Mir Temaja, berapa? Wih, cening, cening Sang Gatotkaca. Mai, mai malu tampekin cening, mabaos Ida Déwa Agung Madé. Mijil sira wir Gatotkaca ira sang pada sabut. Pasang tabih ranak ingadika di Mir Temaja matur lawat ada maji. Wadiang apa nginonaken ang di prapta. Wadaken ada maji. Kawagang Ratu Sang Bimasena. Titiang ngoyah pawecanan Ida anak Ida Sang Gatotkaca. Napi wénten aji ngenikain mangda titiang tangkil, menawi té jagi pacang wénten baosang. Durusang, durusang Ratu Déwa Agung Madé, ngecelang, ngecelang wecana. Lengang ati ni kang awan. Sabut-sabut ni kena astina. Wus tenger kita nana. Wikana ngawon-awon kane dan ujang awiro. Rikang dua semi praya ngarakan suwija kali ranak wira Abimanyu. Enak, berapa dari kali kana ngawon-awon? Woi. Cening, cening, Sang Gatotkaca cening. Bebaos Ida Déwa Agung Madé. Tusing kapireng. Di alun-alun ada raksasa koné ngaé uyut. Kamu malu selera. Mintelun jani lakar upacara ada ceningé Abimanyu. Amanang malu. Bebaos Ida Déwa Agung Madé. Kresna wau dateng. Wadi cenekar. Kurang puas. Umatur sembah kang swastiastu. Sigera makin mampah kanang awon-awon. Yatna, yatna, anak. Wih. Amun mui Ida Sang Gatotkaca medal. Belan botol, belan botol keroboka. Woi, sayang. Yén sing nawang. Amun ba ajin Idané nikahin, amun ba Ida Sang Pandawa nikahin Ida Sang Gatotkaca. Sing misi liu raos to, nggih, mangkin titiang mamati to. Nggih, koné to. Nikahin jaka ajin Idané to. Ning Gatotkaca to. To di alun-alun ada raksasa nguyut. Ping telu jani lakar upacara nating ceningé, kemu malu selerin tawon. Oh iya, jalan. Jalan. Iringang sapamargan Ida Sang Gatotkaca. Jalan, jalan. Lumampah Wira Gatotkaca kanang awun-awun pada karunan. Jalan. Paman Sang Kalumanggana, Paman. Waduh. Ranten Diah Siti Sunari. Kadiang apa ranten berapa dikirikang pada gada wirat ranten? Nah, ini adi-adi Diah Siti Sunari bareng mai tu adi ngengkek pun tadi mai. Baos Ida Sang Gatotkaca. Ngabar anggo sariran sira Diah Siti Sunari. Wah, ino tatas kematian. Numunin mulo dangge Kakang Wira Gatotkaca. Yukti Kakang kesatria mau tamu tusing berat. Nying sama kada lampakan kalawan Diah Siti Sunari. Ing ulun prapti niki amin tepati, amet laras. Wejahang Diah Siti Sunari, Kakang. Wah, munin mredangga. Anu sangka purni tau, tau, tau. Woi, ngawugang alon-alon Ratu, sampun nami niki nak emosi niki. Ngawugang Ratu Diah ngojah pawacanan Ida Yari Diah Siti Sunari. Beli, beli Sang Gatotkaca beli. Saja beli kesatria mau tamu totosan Pandawa. Sakéwala kéné yén parikolah beliné kapining tiang kéné tangkep beliné mai bak kapining padéwan tiang. Tiang mai nang Ida Mantri, ambil senjata beli. Pademang tiang daripada sekanang tiang ajak makejang. Belog-belog padéwékan tiang. Alon-alon Ratu sampunang sareng emosi. Amet balas kakang. Wejahang Diah Siti Sunari. Yan sareng amet balas tonton mati. Oh, bantar Diah Siti Sunari. Meneng-meneng Ratu. Kakang amet kaluputan rijang ira déwa. Sumilip, sumilip. Woi. Tumben jani ada nak nuding-nuding Ida Sang Gatotkaca. Wih saja. Betara sing wani kelawan Ida Sang Gatotkaca. Ni anak istri lah sejauh tuding-tuding Ida Sang Gatotkaca. Beli ngranang kéné. Beli mapakin kurenan tiang I Bima niu kamu ka Dwarawati lakaran tenang kone dini kita. Wih. Sing terima tu Ida Sang Gatotkaca tu. Jering kumesnya mimih sajan. Marak penyingakannya. Wih, meh. Iringang ngalu Ida Sang Gatotkaca. Wah, pantar Kurawa. Sekar kiri lahan muang gagang. Rodan sira Gatotkaca kalawan sira Sang Kalumanda. Kacunduk kalawan sira Sang Kalumanda. Waduh, Nana Gatotkaca. Bapa minta urip lawan Nana Gatotkaca. Salah bapa nglampahan kita keris. Bapa minta urip lawan Nana Gatotkaca. Uripang, bapa, uripang. Samangkana kastawan diri. Dados cai ing rana. Nawang Ratu, Sang Gatotkaca titiang ngojah pawacanan Ida Sang Kalamandan. Cening, cening Sang Gatotkaca, cening. Pelih bapa bakat ngaturin Diah Siti Sunari mai ka panegara Wirata. Tuh nyén mawinan amoné nyén ngaba sebet padéwékan cening. Amoné cening ngaba sengitan. Nah, yén bapa bejani masiat kelawan ing padéwékan cening, kasor bapa né. Kalah bapa. Nyén sing nawang I Gatotkaca. Sakéwala besik pangindik bapané, ulian rasa sayang bapané kapining cening, bapa nyén nani ngempu cening dugasé alit ditu di Pringgadani. Uripang bapa cening, uripang. Idupang bapa cening. Bebaos Ida Sang Kalamandan. Wah, apa sabda? Wah, taranata. Wah, musuh ini. Woi, apa pula? Amin urip aku lawan anak Gatotkaca. Ngadeg. Ngadeg, Paman. Rodan ira Gatotkaca tan dilawan Sang Kalamandan. Mijil rudingan sira Sang Kalamandan. Waradara. Gatotkaca. Baradara bapa nanak. Woi. Nepuk anggo suara ramane jempa-jempa meleluan. Bapa sami tekaluputan ring Ira Dewa. Parekasa amet patinirang bapa. Mangumbarat majuitan bapa nanak. Tan sida rumanjeng ikanang lawangan sila matakep bae. Dadi las ati cening nibakang senjata di kepatihan bapane. Sing idang yen bapa macelep di lawangan batune macepak cening, konden bisa yen bapa ngalahin. Nanging bapa pipraya ngaton kedatengan. Angde para sama lumampah kanang swarga loka. Yan nguni kana yuda agung mriki kanang randangan. Bapa pipraya nibakaken saluran kepatihan. Angde para sama lumampah kanang swarga loka. Nah, bapa tarima ning. Sakéwala kéné. Nawi pidan ada siat gedé di jagaté. Yén sing idang nyidayang padéwékan ceningé, bapa lakar matatulung marengin nibakang senjata di kepatihan ceningé. Bang bareng-bareng pantesan ngruruh swargané. Somakan. Sabdan sira Sang Kalamandan. Woi, ada kiri ada nih. Wih, saja. Diah Siti Sunari sing terima. Jog Ida Sang Gatotkaca tuding-tuding. Ida Sang Gatotkaca sing terima masih tuding-tuding kapining Diah Siti Sunari. Jog reramané Ida Sang Kalamandané cepok angsuh. Udan mengidih pelih ngar nyabda di mengamarané. Nang laki ngesai orang cai. Apa ini makanya blok-blok kan? Kadang kira salah tampi, salah terima lah kan. Sing gedé ke ini. Wih. Diah Siti Sunari nu sengitan nu. Mimi. Aja. Rereh aja di dani Ida Sang Pandawa tu. Mat. Kepurian jani rereh Ida Sang Pandawa jalan. Rodan sira Diah Siti Sunari tan siti. Lumampah kanang panegara Wirata, irikang kertasama panegara Wirata. Macuda kalawan Prabu Darmawangsa. Uduh nanak Diah Siti Sunari. Wau prapta irikang panegara Wirata nak. Alungguh, alungguh nanak Diah Siti Sunari. Woi, cening, cening Diah Siti Sunari. Nang wau rauh dini di panegara Wirata cening. Malinggih, malinggih malu, mabaos Ida Sang Prabu Darma Wangsa, nawegang Ratu titiang mamitang lugra. Yan sekaning yuganta. Ngabarang sariran Sri Diah Siti Sundar. Walidan hana. Luwih saking maha adan. Yayah Darma Wangsa. Samakana lampakan kalawan Diah Siti Sundar. Bapa, mula prapti niki amit tepati, amit malah tepejakang Diah Siti Sundar. Woi, kala nika karinga dening Nararya Kresna. Wani kita pawan Prabu Darma Wangsa. Angdin anak kawruh, bapa dinonaken angdin Wirabima Diah misalnya kerama kalawan Diah Siti. Apan wus melama dahat kita tanah dulu sana. Yan kapedungan Pandawa bareng. Tan wenang kita mani lawan sanakin Pandawa. Enak kami tekaluputan lawan Prabu Darma Wangsa. Nawegang Ratu, Sang Kresna titiang matur-atur ngojah. Cening, anak aji nundén di Bima Diah panganten kelawan ning Diah Siti Sunari. Bapak cening ba makelung aji nganten kelawan ning Bima Diah, kayang jani sing madué uga. Nah, yén sebut Pandawané nyén lakar tanggung jawab. Sing dadi wanén-wanén kapining anak lingsir, nunas iwang déwéké. Ubaos Ida Sang Kresna. Inggih. Aramaji, Aramaji Kresna. Muang sanakin Pandawa parisama yayah, Pandawa parisama. Ingula lamin tekaluputan, salah anglampaken. Angge tanah panjang anak. Enak sigra pasiak akena kunapa pakeman. Ranten Darma Wangsa. Sigra pungelak kenikanang tanpa carita. Sigra kakang Nararya Kresna. Aduh. Adi dekdek ini rada nuané. Men kéngkénang. Nak né bani madan idup mendah. Sing ada jadmané sing ngelah unduk dini di jagaté. Jam makejang ngelah unduk. Jam makejang ngelah unduk. To pentingné iraga nyabran rahina melayang déwék. Bin mani wekas ritatkala iraga tepén unduk pang bisa ngalih solusi jalan keluar. Mengkéngkén raris madan. Nah, suba lantasan sadar Ida Diah Siti Sunari, payu lantasan andénang Ida Diah Utari kelawan Ida Sang Abimanyu. Duaning wantah sajaba kana Ida Sang Abimanyu kelawan Diah Utari, ané nglanturang keluarga Baratané makejang, ané maparaban Ida Sang Parikesit. Ida Sang Parikesit. Ida Sang Parikesit ané nglanturang keluarga Baratané. Baduh masih kapining padéwékan iragané ritatkala mai nekadang ka jagat maya padané medal. Sangkal pelih utawi iwang yén iraga sing ngelah pratisentana. To pentingné iraga ngelah pianak. To pentingné iraga ngelah pianak. Mapan ni pianak, bin mani wekas lakar nglanturang wayah utang karma sesanan anaké lingsir. Ni pianak. Ni pianak. Aduh, masih cara jani medah ni semetoné madué karya di dini gang sasi rohané. Nyang kemana? Dén malu bayangan. Inggih, Ratu Ida dané semeton sinareng sami sané banget subaktinin titiang. Sané madué karyané rahinané mangkin puniki maparaban Bapak Kadék Sudiawan. Rabéné maparaban Ibu Komang Ayu Asrini. Ni gang sasién okané Bapak Kadék Sudiawan kelawan ning Komang Ayu Asriani sané maparaban Komang Mahendra Desta Wirawan. Nika matikan conto matikan sasian malih jebos jagi pacang nunas pelukatan mayang mangga. Nah, kanggo ngalu amun to nyampuin ulung Ida Sang Hyang Ujan gedé gagaine. Bisa jaman. Kanggo ngalu amun to sing ketuk. Ujar lagi semutan masih batisé gitu. Nah, kanggo ngalu amun to. Inggih Ratu Ida dané semeton sinareng sami sané banget subaktinin titiang. Anggiang ngawan tanggul nika titiang prasida nglurahang atur. Akéh pisan kaiwangan titiang baosang iwau. Sampunang nyén ngranjingang ring kayun. Titiang nunas pangampura banget. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Om.